Bollywood alam kanarjan along kacheparjandun longlok ke kejoike alam kali. Bangso along kacheparjandun longji aphan lakh lakh kethek kere atum aning kehang do, bonta varsai kelongdunde atumsi ke-ong. Bonta Karbi Anglong pen lata Karbi angbong Bikrom Teron lapuson avarsai kelongdun lok abangke Karbi akhei aphan isi nongme kevan pithek abangphulo. Lahenlo Bikrom Teron. Bikrom Teron alangli lake Den Arong, Jor Teron arong amekar MDC barim Karlitang Khoya Sing Teron lapen Omphu Sing Narpi atum asopolo. Bikrom Teron inut KCS klembangphu. Anparta Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje along Best Drama Actor anong-e ningkan phli apharman kachepalongdun abangphulo. Lapen Karbi Lam Arjan along jasemet Serdihun Thongnokbe TV series, Thengrecho Asopo, Didi Mulori, Honjat, Havar, Mirbin, Etletlet, anparta Karbi rock album, Ramso pen danglok, ke-ongdung along kacheparjandun abangphulo. Bonta alangli kacheparjan ahin kethek pen ajok, kedamtang aningkan Gulshan Kumar T Series Bollywood Lam Arjan anek along varsai chepalongdunsi leading actor Ayushmann Khurrana atum pen sitame Naga Army Major role cheparjandun longlo. Bangso aphi non hetjong Mumbai Film City along sitame Bollywood Lam Arjan Janbaaz along sitame dimklong chepalongdunsi Mumbai arongsopi along andunsi alangli cheparjandun longlo. Bikrom Teron non amat Karbi Anglong Live along Karbi akhei aphan isi nongme kevan abangphu iklo. Bikrom Teron alangli lapuson kachepaduk pen Karbi akhei aphan isi nongme vanpilo. News report, Karbi Anglong Live.